jotor lam songan tini ni katal video tabung nailegra rabar butui thumane hinde thumaya kisa nailegra sar 8 se bazai tong ha sar 4 ora mani tini phuaiwa wati watai ai masi rabar atoi singli thumane hena black nailegra ke aklani wataiwa bu phangba jang sumai unya rok bu kabai ma banyak hebat kebang semazai ka asik semau thak bal hamla thak jak ma sembala mathune he ka terus keri rom Gerabar betul thumai wei nirok bai malai le pisnai angke nai tungai de video no paya sak jora tang rabar thumai dro ke beseng makhano no phunai betul balti sas ka ya mara ya kadak ma ba komok thang watai mang sarkhan one mana ngamle betele gonoma kai brele mal hamle tak tu bai wi nro bai mala le pisnai tak tu bai dro athra thangai video upload khlai lebani parao network hayama angke video upload khlai meya quality kabang ke video khlai ja video upload khlai meya tak thangai ja Atharobola thawa bosas nong tong te ang monongra hake mang si video upload ma khai phelayo hasal ma parao network ma yang kita video upload khai be ke thangai pisnai ready hatna ready 1 2 TV tang nok sok phaidro megi sung laira tabo mosla rok robai wei kita bolai phigra thok tong hamle tes khai ni legra thok kha Nice. Sarai kaham guys tabok rabar rok phire bai wei tei rok to kubai dokan thanglai gra hinai tongo ini kita thanglai gra hinai tongai dokan phurungnai like lagi sari like rodi sari tabok dogani thang phale philha borok kobang ma ke video khlai thauria ge tinin video nas ke par laisnai tei beshi log ro lalia jotona hambai ani video no nai to man bangai